Хакасиядағы СПИДтең тоғыр кӱресчең кін республикада хорғыстығ чуғынҷахты тохтадар пӧгіннең чарыдығлығ тоғыс кӧп апарча. СПИДтең кӱресчең телекейдегі паза Сибирьдегі кӱннер, ідӧк пу хорғыстығ ағырығдаң ӱреен чонны сағысха кирҷең кӱн алнынҷа ӱнетін чӧрімнер иртірілче. Аның тузында республика чуртағҷыларына посты аданмин ВИЧ-ке тикке сыныхтаныбызар оңдай пирілче. Амды улуғ пӧгіннең Хакасиязар ӱнетін экспедиция килче. ВИЧ-ке тест чӧрімні Россияның хазых министерствозы Горькийдегі автомобиль заводынаң хада хазнаның 30 регионында иртірче. Ол июньда пасталған, кӱске тоозылғанҷа парар. Чарым чыл аразына экспедиция араласчылары Камчаткадаң Калининградха читіре 120 городта пол парыбызарлар. Андар Хакасиядағы тӧрт город киріл парды: Саяногорск, Соры, Харатас паза Ағбан. 29-30 июльда республика кінінде 10 частаң 18 часха читіре ВИЧ-ке тест ӱс орында иртірілер. Пасхазында пірер мобильный пункт кӧріл парған. СПИДтең кӱресчең кін чонны пу чӧрімде ӧткін аралазарға хығырча. Кем сағынча позының ВИЧ статузын піліп аларға, хорыхпин киліңер, ахча анда кирек чох полар, анонимно полар, пірдее кізі, пірдее ниме чоохтабаспыс. Анда печатный продукция полар, кем хынмас тест аларға, ол алып алып, пу пічіктерні хығырып алып, пілер, нимедір ол ВИЧ-инфекция, хайди позын хараларға. Халғанҷы чылларда ВИЧ чуғынҷахтығ кізілер саны Хакасияда ӧскеннең ӧслеҷе, наадаң наа кізілер хозылып одырча. Пу чылның 6 айы аразына хорғыстығ ағырығ 250 кізінең табылған. Анзы ирткен чылның пу ох тузынаң теңнезе ӱс кізее кӧп. Республикада пӱӱн ВИЧ чуғынҷахтығ 1600 азыра кізі пічікке киріл парған.